Anita tameṭṭut ara iqeblen ad tgen d wergaz am wagi? D Ḥmed Aberkan. Aniwa ara iqeblen ad igen avec tifermect, acekkuḥ yuffeg, icab ddin mmu, kulci yettɛluluq deg-s, ccɛer yeffeɣ-as-d partout, d ibki. Ok? Aniwa, anta tameṭṭut? Ur iferrmec akk uglan ulac. À la rigueur, quelqu'un, Allah, Allah, yesɛa 25 sna deg leɛmer-is, kulci ibedd. D'accord. Tu passes, ad s-tiniḍ, Allah, Allah, ma sha Allah, yesɛa les muscles et tout. Yella d acu ara d-teṭṭfeḍ. Yella d acu ara tmasseḍ. Wagi ma yella nhedder-d faylas. Neɣ ad tafeḍ yesɛa 1m90, les muscles, Allah, Allah, le mec, c'est un léopard. Fehmeḍ? Ad d-tiniḍ c'est un léopard. Yerna tafeḍ, Allah, Allah, la fraîcheur. Ad yiwen il sent la mort. Ad tesraḥ, ad tqerbeḍ ɣur-s, ad tesraḥ-iyeḍ lmut. Voilà. Tu rêves ma... Moi, je parle pas de ma vie, tinna sur les lives, tfehmeḍ? Ad tqerbeḍ zdat-s, ad yettriḥi d lmut. Ad tagadeḍ ad tenɣeḍ. Je vous assure que c'est vrai. Ad tagadeḍ ad tqerbeḍ ɣur-s, ad yeḥbes wul-is. Tellement il a pas la... Ad yekkat wul-is. Tuk, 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 tuk. Ad yekkes, ad yemmet. Ad tagadeḍ ad yemmet fell-ak. Neɣ ad temmteḍ fell-as. Ma tufiḍ le cadavre. Yeḥbes wul-is dayen. Ah oui, faut faire attention, hein, surtout ma yekkat le Viagra, nerwi. Lqahwa-nni-inu mazal ur tt-swiɣ ara, lfas tuɣal, yeɛni, teḥma mliḥ. Elle est magnifique. Respecte les hommes. Ah, allez, c'est pour Djaga. Eh, kunwi nniɣ-awen-d, kunwi i d-isehḍren, tesneṭqem-iyi-d, mais moi, c'est comme ça que je parle. C'est le mec qui a le Viagra, qui a attention, le Viagra, il attaque le cœur, hein. Aṭas i yemmuten s le Viagra, hein. Le mec, il va te prendre à Sinit, ad yeṭṭef yiwet tkacit, netta s yiwet snat. Snat imar. Ad yeḥbes wul-is direct. Kullec ad yeḥbes. Mačči faut aller kan tout doucement et tout. Ah ouais, c'est super intéressant. Super intéressant lḥaǧa-yagi. Neɣ yettafeḍ kullec iɣli. Kullec yetterter. Kullec yettelḥaq-d. Kullec akka. Kullec d aɛlulleq, kullec yeɛlulleq.